Kaysaxa provincia uksanakaru purt'arakiñäni. Kaysa provincia Aroma, municipio de Calamarca uksa tuqita, comunidad Vilaqui uksankirinakaxa purt'anawayapxiwa Chuquiago markaru, akasti proyectonaka mayt'añataki gobierno tuqiru, kunatix alcaldepaxa janikiy jayskchispati jupanakaru. Provincia Aroma, municipio de Calamarca, comunidad Vilaqui markana, autoridades originarios irpirinakapaxa irnaqt'asipkarakiwa proyectonaka purt'ayañataki markax askinjama sarantañapatakixa. Aka proyecto mayiwinakaru phuqhayañatakixa yanapt'askarakiniwa diputado Franklin Flores irpirixa. Sasawa akhamata arst'aniwayaraki Florian Quispe, Mallku Finaya Kuno Kuno irpirixa. Alcalde sapxituwa, janiw qullqi utjiti, ¿no? Taqi kuna na solicitud present'añ munaptxa, janiw jupax prioriskiti, nanaka ukat akaru diputador consult'aptxa, y ukat nanaka diputado directo sariñan sasa sapxitu. Alcalde janiw ist'askiti ni kuna proyecto saraptxa inamayaki. Juk'ampi mayiwinakaxa utjakipinitapawa uksa markanxa. Escuela Superior de Formación jach'a yatiqaña uta, ukhamaraki hospital de nivel mayitaskarakitapawa autoridadanakaruxa, sasawa arst'aniwayaraki Zenón Álvarez, subcentral Vilaqui marka irpirixa. Universidad jan utjiti uka, por ejemplo, Calamarca sañan ukan utjaspa, sino uka carreterjana, Vilaqui o Calamarca. Nistas waynanakax mistapxi, tawaqunakax mistapxi, bachillerado. Ukaru kirasxapxi, jayarakiwa, y universidadaxa, y uka yat sarañatakixa, entonces. Uka juk'amp utjaspaxa, walik saspawa, taqis mistapxaspawa universidad, ya profesionalnaka mistapxaspa ya.